بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Allah tiganden do faren maxa sallen dangiyen palle, o yi tini xa danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O yi Allah ɲagana duna do laxara xeirinŋa, o yi ɲagana sutura, o yi ɲagana leger moxo sirenŋa. Axini o do masala ɲimme alli katta xayi lenki, ke masala ɲimme be o hatajinten ga yeyi o bire ke noxonŋa lenki kotanŋa. Masala ɲimme ke be o gan xawnu sefengo bondina kamma o me ɲiyunŋa, ken do misidunŋa, a do xaran komponŋa. Masala ɲimme ke be o gan xawnu sefengo bondina kamma daxani be ni go maxanŋa. Ken niya jikkunciroyenŋa. Jikkunciroyen xa gana koŋi sesigam kori i nanti an kama ɲan kundunŋa, an ke ɲa jikkuncireni. Silamaxun xa a hammintaxu do jikkuni ku sirondenŋa sirinŋa. Na toxoti jikku siroyenŋa ay kappa annabi ɲimmunge ɲe xirindini katti fumbeyi. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a geni annabi ɲimmu legerenŋa. A di ko nanti i di xayi kudo i na jikku siru kuwa timmandi. Allah di jakki Qur'an ke noxonŋa. A ma jakki tana bure, a ma jakki ti a dambe. A di jakki ti a jikkunciroyenŋa. Nanti, "Wa innaka la ala khuluqin azim." An ken pay, an tege jikku kamma a xorengeni. A ta danŋa xadinŋa, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." Katti aya legerenŋa. Nanti an ke Muhammade, an ga ɲi an moxon xote ɲa ga ɲi, an condomen kawante ɲa ga ɲi katti ku sahabani kundu. Gefi ɲi lato bakkanŋa. Xa an na ɲampi maxa kebe gi segetiya, an na Allah ɲaga, Allah na yampi maxanŋa, fi gana ranŋa xa, an na i araye muri. Ken dangiyen palle, dina ke xa xadinŋa do ɲameri sallenŋa. Salle ke xa, o ni deberniya yo kabana bak fi burunŋa. Se suga yan callenŋa ntan kabana bak fi burunŋa, an na ɲille sallu kufayen xadinŋa. Allah ke ɲa ko nanti, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Sallenŋa, ay kabandindini bakka fi burunŋa a do fi xonintonŋa. Sume ke xanu kundu ɲa a ti, "كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." I di sumen parlannaxu xa kammayi, kudo ma xay ɲana du korosanoyi. Jakkannu kundu ɲayi, hijunnu kundu ɲayi, sadaxannu kundu ɲayi, umrannu kundu ɲayi. O ga betiyu kubeni deberni, i no kandana katti fi siren banayi, i go o kabana bakki fi burenŋa. O na tu nanti Allah farenŋa sallallahu alaihi wasallama, a geri sahaba ŋosu, a ta dangana kona layi, wosu fillandi ɲanantana, gollu siren botundi, gollu burenŋa kudo, gollu sire kena, gollu bure ke bulxa. A wosu sikkandi ɲamanne, a ta danga, a na soron kappalle ma xuti jikkun po sirenŋa. Ke ga kebe tuyindunoya, o na tu nanti, an do soron naxanŋa, an nan xawnu jikku sire ɲa koyniya. Serendi kaman naxanŋa, an nan xawnu jikku sire ɲa bagandin doronŋa. An da ɲonki ke naxanŋa, an nan xawan jikkun cirondine, an do soron xa naxanŋa, sefe meri kenŋa. O ke dina, a di taxandi kunduwa. An ga ɲini dina kuttunŋa lenki kotanŋa, i hammintaxu ti i di kaman naxanŋa, walla i di yonkinin naxanŋa. Na toxo ti i di kaman naxanŋa, in fo ɲa deberni kebe ga linŋa danŋa, i di yonkinin naxan xa, in fo a deberni kebe gi yonkin torono, duna do laxara, xa i do soron naxanŋa, i hammintaxu do kenŋa sirinŋa, i soronŋa xenkinniya, xo o suyaxenŋa yi bire ke moxo be. An dan kaman naxanŋa, an nan jikkun cirondini kam moxoy, ken ni a nan ceberi, a geri kebe ro kuto an kammanŋa, an nan muɲa kammanŋa, an na Allah tiga a geri kebe kinanŋa. An dan yonki ke xa naxanŋa, ken ni ya, an na a tanga fofo su, a ga yonki ke torono, duna a do laxara. An do soro ku xa naxanŋa, ken ni ya, fofo su, an ga tu nanti, an ga na deber sere danŋa, a ga sowono tey, a na ɲi Allan kutegi feti, an na ken deberi. Fofo su, an ga ra yi seren demana tey, an na ken deberi, maxa har terinke i ga ko ŋandanŋa. Seren xa ni jikkun cirondi, a toxon xadinŋa, dinandi wori nanti, a ra yi ɲana. Jikkuninŋa i faraxiniya, i yillan kuppene. Allah yi ɲana an jikkun bure ɲaɲi, an na gira, an na ri jikku ke sirondi fille gerenŋa, ke yani dinanga kebe mulla. Xa an jikkun xa ra yi sirono, an joppadinŋa, xa fille gerenŋa, jikkuni ku na ri, i na bonan maxanŋa, o yi Allah ɲagana a ga no o tanga kenŋa, a ga no jikkuni ku sirondo danŋa. Kudo an nan jikkun cirondi, o na fi dantanto ko, an ga ra yi du demana tiya. A fanan ni manne, ken ni ya an na tu nanti, laxiyaman cankotanŋa, a riniya. Komen gere fofo golɲa duna ya, a ga na ɲa golli sire ɲayi, malla gerantu geyi, a ga na ɲa tanan xaye xadinŋa, malla geri a ɲangan xatey. An ga na kera ɲimmenŋa, an ga latono bakka gollu burunŋa, an na teŋe katti golli sirunŋa. Seren xa gollungu siro, ay xo an jikkungu siro. An jikkunŋa na bono xa, ke ɲa nan teŋendini katti gollu burunŋa. A fillandini manne, an nan ceberi golle kebe, an ga kammanŋa, kengeni, na du dema kudo, an jikkuni nga sirono moxo be. Na toxote a ne feti, xa an nan ceberi, an nan muɲa kammanŋa, an nan dume a kammanŋa, ma Kotan be an jikkuni ngarini i ga faraxini fonne fonne. A sikkandini manne kengeni fo xote key, an na tu an do sere be ga ɲan dome, an nan taralle man korosi. Sere be a gi taralle man korosini, a ga tunu i do sere be ni ga ɲana dome, ken jikkunŋu fosono nan xoti seren cuyi, na toxoti an do seren ga ɲa dome, karama an da jikkunŋu tu. Ken bire ke tanŋa, a tu an do sere be ni ga ɲana dome, sere be gan cimmandini Allan xibare ɲa yi, a gan cimmandini ke be ga nan devoir ŋa, ke be an gan xawna na deberi, an gan xawna sikkire xe be a gan cimmandini ke ŋa, a gan kabana bakka fiburu ɲa yi, xa an do sere nan maxa ɲa dome, sere be dunan hammin bane a ni, ken do a nan xiri katti fiburu ŋa. Fumbe tana ga dono ŋa, a ga ra seren demana, ken ni Qur'ani xaranŋe ɲa, a do na faren siran xara, a tarixi ŋa, a ga ɲi tere kille be kamma, an na famu. Ken sikki, an ga tunu i ga da ɲameri fu be ni, an ni deberi, i ga da kaba fu be ni, an na lato bakkiya. Kuni fini ya, i ga ra seren demana, seren gi jikkun cirondini moxo be, a legeren ni manne, ken ni duwawu ɲa, seren na duwawu ŋobondi. Kome an ga na yerono golle su, an nan xawno na duwawu ŋobondi ya. An jate ke bane, Allan tirini ti golle ke, moxo be i ga da ɲameri. Xa an ga nan jikke lallayi, allo golle ke noxo ŋa, an di demande murallayi, malla ga dan dema golle ke, an ga artinti moxo be, a gan xawa. O na sefe ɲamati ku fosonŋuntaxu be ga do jikku siren batte. Fosonŋuntaxu ŋeben koŋi dono ŋa, xa o ga joppane ke be yi, o na tu nanti jikku siren ŋa ay sikki Alla gan xanunu, faren gan xanunu, soron xa gan xanunu. Jikku siren ŋa ay sikki an ga sumanan do sallanan barajen kitta. Jikku siren ŋa ay sikki le xiyaman cankotan ŋa, an do faren ŋa xa kanin ga tintoro me yi aljanna yi. Jikku siren ŋa ay sikki an ga ka wuruginto ka kallanŋunto kitta le xiyaman cankotan ŋa. Jikku siren ŋa ay sikki xadi ŋa, a limanan kaxun ŋa, a ga timmene. Kuni fo lamane ay ta gelli fo xore o da geri katte xay, o da riya kudo fin kutten ŋa, o na toxo xama xanga ser suga yey, an na yille katti xaranŋundu ku be ni xaran moxeni ŋedi deberi. Kitabu ku be ni i gedi safa i ga sefene jikku siren kamma. Faren tarixu ke be o gi xaran ŋa, a ya na tere killen ŋa. Ser suga ya an ga ra yillene katte, an ga ra du tallan demana, an ga fo gebe kitta dono ŋa, a na ɲi o do kem ri katte xay lenki kundu. Way Alla ɲagana Alla ganno dema jikkuni ku sironden ŋa, a ganna legir moxo sire ɲaŋodan ŋa, a ganno tanga tarallen burundo shaytanu ŋa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.